Daut näakjste Leet, wua wie daut Opfa häwen, von Grande Seel. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos, y ver brillar al sol en su cenit. Mi corazón se llena de emoción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón se llena de emoción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles, y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón se llena de emoción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón se llena de emoción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino, y en una cruz sufrió, por mí murió. Mi corazón se llena de emoción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón se llena de emoción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón se llena de emoción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón se llena de emoción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Psalm 89, Varsch 2 un 3 sajcht: Herr, ekj well eewich von diene Truheit Leew sinjen. Un ekj woa emma un emma doavon räden, woo tru du best. Ekj behaupt, daut diene Truheit Leew eewich faust steit un daut eena sikj soo secha opp die veloten kaun aus opp dän Himmel selfst. Mucht jie sea welkom sennen vondoag zemorjes hia en Steinich Jemeent. Wie sent toopjekomen, wellen Gott lowen un priesen, soo aus wie han, onse Hoaten oppwoamen un sien Jeist loten onse Hoaten to schaufen. Wie wellen uk horchen von Gott sien Wuat. Han vondoag een besondret Thema. Ekj jleew, jie sent aula nieschierich. Vision 2020. Waut es onse Vision fa dit Joa? Ekj sie sea nieschierich, waut Liera Dietrich Worms woat to ons brinjen vondoag. Un wie wellen onse Hoaten opmoaken, daut de Jeist Gottes kaun aun onse Hoaten nenkomen un to ons räden. Soo, mie freit daut, daut jie hia sent. Ekj hop, daut jie goot jefelt. Un wie wellen dit jeneeten. Wie wellen disen Gottesdeenst loten dän Jeist Gottes to ons räden. Oba wie wellen et loten scheen gonen. Wie wellen Jemeenschoft han. Un wie wellen oppjebut un voll Freid hia soo wajchfoaren. Wan jie sien Bulletin nämen, dan met de Poat, soo hab wie waut Bekauntmoakungen, doa woa ekj jlikj een bät äwa to kjikjen, daut jie weeten, waut doa hia Wäakj aunjeit. Met de Poat von miene Kaunt. Doa sajcht daut Mondach, Klock 7 es Gemeinderatssitzung, wan mau daut waut aunjeit. Numma 2, Taufunjarecht Medwäakj hia soo. Wäa sikj jemeldt haft, wäa mucht doa soo bie to sennen, Medwäakj hia soo. Sinnowent, Mana Jebädstund, Klock 6 zemorjes, daut es tiedich, oba daut es eene jesäajende Tiet. Ekj wudd aule Mana un Junges enloden, Sinnowent, Klock 6 zemorjes hia soo bie de Kjoakj. Sea feinen Koffe hab wie uk. Un daut woamt soo rajcht von bennen, daut woamt uk em Hoat, wan wie met Grupp Mana toop sent un Dinja ver Gott brinjen. Wan irjentwäa wudd wellen hia soo em Gottesdeenst Poat sennen, een Leet sinjen, een special Numma doa soo han, meld junt aun. Arturo Friesen siene Numma es doa soo. Ekj jleew, hee haft doa hinjen bie dän Informationsdesch uk een Blaut, kjenn jie june Nomen doa soo oppschriewen, dan kjenn jie Poat sennen von disen Gottesdeenst. Daut kjennen Kjinja sennen, kjennen Jugendliche sennen, ooda irjentwäa, wäa emma wudd jleichen hia soo een Biedrach to han. Un Numma 6, näakjsten Sindach, haulf 3, es de auljemeine Prädja- un Diakonsitzunk en Bärwohl. Wie han tweemol daut Joa een Prädja- un Diakon-Meeting von aul onse Konferenzkjoakjen, uk de Prädjasch un Diakonen von de aundre Konferenz. Soo, daut sent twee groote Meetings dit Joa, waut wie han, uk met aundre Kjoakjen, de Prädjasch un Diakonen. Soo, wäm daut waut aunjeit, moakt junt daut. Sent doa aundre Dinja, waut doa soo bekaunt jemoakt vondoag? Goot, wan nich, dan opp daut kjliene Blaut doa, doa hab wie eene gaunze Rieej, wua wie wellen fa bäden vondoag. Een Deel Dinja, waut wie wellen ver onsen Gott brinjen. Un wan irjentwäa een Dinkj haft, wua jie wudden jleichen fa to bäden, ooda Gott Dankscheen to sajen, stot poa fa waut opp, ooda sajcht daut. Un dan woa wie aule toop dise List ver onsen himlischen Voda brinjen. Soo, irjentwäa, wäa wudd jleichen fa waut Besondaret to bäden vondoag? Wan nich, dan wudd ekj froagen, aus jie noch eemol wudden oppstonen, un dan woa wie dise Dinja ver onsen himlischen Voda brinjen. Jerajchta Voda em Himmel, wie sent soo dankboa, daut du vondoag zemorjes en onse Medd best. Wie sent dankboa, daut wie kjennen hia soo toopkomen, frie, daut wie ons nich brucken vestäakjen. Wie sent dankboa fa onse Rejierunk. Wan wie uk väle Dinja fa ons to wenschen han, wie sent dan noch dankboa, daut see ons loten soo toopkomen. Wie sent dankboa fa de Dinja, fa de Frieheit, waut wie en ons Launt han. Wie froagen, daut du dee woascht openboaren. Uk bie onsen President Manuel López Obrador. Krakjt soo bie siene gaunze Metoabeidaschoft, woascht du met dienen Jeist doa no sennen un lot an daut spieren, daut see uk von die aufhenjich sent. Muchst an säajnen, de Dinja, waut du säajnen kaust, un muchst an trajchthalpen un trajchtwiesen, wua Dinja väl aundasch to doonen. Wie bäden vondoag uk fa Pastor Cornelio Schmidt un siene Fru Elena, muchst du doa Jesuntheit schenkjen, muchst du de Entzündung en sienen Kjarpa rutdriewen, un mucht dien Jeist bie an sennen, daut see dicht bie spieren loten, daut du met dien Jeist uk en äare Situation doabie best. Bie de Thesis Famielje, Har, wua de Voda dise Wäakj jestorwen es, begroft es, froag wie, du woascht met de Famielje sennen, besondasch fa Peter, wan hee auleen es, du sitst en de Situation, du sitst, daut hee aul fa väle Joaren nich haft seenen kunt, un daut daut woat eene schwoare Tiet sennen fa am, Har. Muchst du met dien Jeist äwa am sennen, muchst du met dien Jeist am no sennen, am treesten, am Krauft schenkjen, un am uk eene Vision schenkjen, woo daut Läwen nu wieda kaun gonen. Wie froagen fa Abraham un Sonja von Blumenau, waut väle doabie jedroagen haben, onse School es verwoats jekomen, du sitst en de Situation, dee aun Kjräft lieden deit. Un muchst du met dien Jeist am stoakjen, Krauft jäwen, wan see dise Wäakj wada eene Behaundlunk han, daut de Doktasch woaren weis entscheiden. Daut de Doktasch woaren entscheiden, un daut et kaun to diene Ea sennen, waut emma doa passieren woat. Fa de Bibelschool, wie weeten, daut es een aundret Joa jewast, een aundra Aunfank, aus wie ons veleicht wudden jewenscht haben, wua Cornelio nich kunn doabie sennen, muchst du doa soo met de Lierasch sennen, Personal, jieda eena, wäa doamet vewekjelt es, daut et woat to diene Ea sennen, daut de Bibelschooljoa kaun derchrannen un toom Enj komen, soo daut du woascht jeloft un jepriesen woaren derch de Dinja, waut du jedonen hast, wan Dinja uk aundasch wieren biem Aunfank, aus wie ons veleicht jewenscht hauden. Bäd wie uk fa aundre Kranke, aus Jakob Klosen, siene Fru, mucht dien Jeist uk an no sennen, mucht de Famielje, muchst du an besieekjen, muchst du an to erkjanen jäwen, un daut see woaren werkjlich derch dise schwoare Tiet, wua Jakob un siene Fru aule beid krank sent, daut see woaren die kjanen lieren, die sea werkjlich erfoaren. Voda, ekj dank die noch eemol, daut wie kjennen soo toop sennen, un ekj froag, daut du met dien Jeist woascht derch de Benkj gonen, Hoaten aunschieren un ons no sennen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Jie derwen junt dolsaten. Daut deit mie leet, mien Hauls hia soo ruch es. Ekj mucht een kjlien bät waut sajen to Cornelio siene Situation. Ekj räd vondoag zemorjes met am un hee säd, hee feelt väl bäta. Wie sellen ons nich sea oppräajen wäajen am. Hee haft vondoag de latste twee Sesiones, wua see am enlakjen doonen. Un hee jleeft, wan hee vondoag derch wia, dan haud hee väl Hopninj, daut hee wudd väl bäta sennen. Soo, hee haft weinich Kontakt jehaut. Haft een Stootje nich sea goot jefeelt, oba nu feelt hee väl bäta. Un hee säd, wie sellen ruhich sennen. Hee bedankt sikj fa de Jebäda, waut wie jebät haben fa am. Un hee vetrut gaunz, daut Gott woat am heelen, siene Entzündung em Kjarpa woat veloten derch dän Tratamiento, waut hee haud. Un hee woat daut kjennen boolt hia en onse Med sennen. De näakjste derwen de Kjinja en de Sindachschool gonen. De Kjinja, waut hia noch en onse Med sent, von 2 bat 4 Joa. Daut es june Tiet, jie derwen en de Sindachschool gonen. Lierasch, mucht Gott junt doa säajnen un opp iernst eene goode Tiet doa soo haben. Un dan woa wie Liera Dietrich Worms de Jeläajenheit jäwen hia soo fa de Bootschoft. Mucht Gott die säajnen un Krauft jäwen. Ekj jreess junt met dän Nomen Jesus Christus. Mucht de Fräd Gottes un de Menschen vom Heiljen Jeist ons no sennen vondoag zemorjes. Vision 2020. Waut meent daut? Wan du no een Uagendokta foaren deist, dan haft hee doa siene Plot met de groote Latren aun de Klam, aun de Klam. Wan du von 20 Schoo dan noch mol de dredde von unjen, de vieede von unjen Linie läsen kaust, dan hast 20/30 Vision. Kaust nich sea kloa kjikjen. Wan du von 30 Schoo auf kaust noch de tweede von unjen läsen, dan hast 20/20 Vision. Daut meent, ekj kaun kloa kjikjen. Wan dien een Uag kloa kjikjt, aundre Uag kjikjt nich kloa, dan hast du nich 20/20 Vision. Waut deit daut, wan wie nich goot seenen kjennen? Wan wie nich goot seenen kjennen, dan seenen wie nich aul de Dinja, waut doa sent. Un wan du biem Foaren nich goot seenen kaust, dan trafst du eemol een bät wajch. Un dan trafst du eemol nich gaunz soo han, wua du han west. Un soo, wan wie jeistlich daut betrachten, kjenn wie jeistlich 20/20 Vision haben. Kjenn wie eene Vision kjemt von Uagen, von seenen. Kjenn wie kloa seenen. Doa sent väle Menschen vondoag, dee kjennen jeistlich nich kloa seenen. Wie wellen ons vondoag mearere Menschen betrachten, dee wellen froagen, kunnen dee 20/20 kjikjen? Daut kjemt aule ut 2. Kjennichs Kapitel 5. Ekj well dän Kapitel nich gaunz läsen, oba ekj well äwagonen. Ekj well junt Moot toospräakjen, studieet dee noch derch. Läst dee noch, wan jie tus sent. Un kjenn nu uk bie ons doa läsen. Soo, wan wie kjikjen, daut haft to doonen hauptsächlich met een Maun. De Maun es Naaman. Naaman es een Army Commander. Hee es eena, waut doa enne Armee een von de Äwaschte es. Dee haft dän Kjennich von Syrien väl Sieg jebrocht. Un daut sajcht sien Gott, daut Gott haft am jesäajent, un doaderch es hee aunjenäm jeworden, dee haft Sieg jebrocht. Nu es hee een huach aunjeseena Maun biem Kjennich. Hee es stoakj, hee es een Kjriejesmaun, hee es jewaultich, hee haft Sieg jefungen. Daut es bloos een Dinkj oajch. Hee haft eene Krankheit, dee heet Aussatz. Aussatz es eene Krankheit, wua du dien Jefeele velieren deist, un wan du wurscht schnieden, ooda wan du wurscht boaf gonen, du wurscht jäajen een Steen steeten, du wurscht aunfangen to bleeden, wurscht uk nich aunwoaren. Daut es eene jefäadelje Krankheit. Oba dise Krankheit haud dis Maun, un es äwaschlonen, un dee, een Aussatz Maun, dee kunn nich met Menschen sennen. Dee must emma apoat sennen. Un dan hauden eemol Gruppen von Mana, waut doa, ooda Menschen, waut de Krankheit hauden, dee hilden sikj apoat opp. Väle von dee worden buta de Staut Äten jebrocht, buta däm Darp. Doa wudden see, auntwuatlich de Kjinja, wudden see aul wada oppkomen, wudden see hia hansaten, un wan see schwak wieren, dan kunnen dee hia komen daut Äten. Soo, du kunst nich werkjlich Kontakt haben met Menschen. Soo, nu denkjt hee dän Kjennich von Syrien aun. Hee haft eenen von siene baste Kommandanten, waut doa sent, dee haft dise Krankheit. Dis Naaman siene Fru, dee haud eene Kjäakjsche, dee haud see mol metjeschlapt von Israel. Metjeschlapt meent nich, daut see doa hia schlapt, meent bloos, dee hauden dee metjestolen ooda metjenomen. Daut wia eene jüdische Mejal. Dee wia de Dienerin, see deend fa dän Kjennich siene Fru. Dan sajcht dise Mejal een Dach to äare Wieetsche, to de Mama, ooda to de Fru: "Wan ons Har doch kunn no Israel foaren, no dän Maun Gottes, Dee wudd am heelen von siene Krankheit. Nu well wie kjikjen, haud dise Mejal 20/20 Vision? See wia metjenomen worden von äare Menschen wajch. Un see must nu deenen, eene Deenstmejal wia see. Un see haft Besorjnis. Besorjnis fa de Menschen, waut doa werkjlich goanich aun dän Gott jleewen, waut Israel jleewen deed. Dan sajcht see to dise Fru: "Wan de Har doch kunn doa en Israel foaren, doa es een Profeet, dee woat am heelen, dee woat am heelen." Na jo, dit, wan doa Rot es, daut woa wie doch beweeten, nich? Wan wie Rot haben von kranke Menschen, dan woa wie sajen: "Foa mol no dän Dokta." Daut es waut hia passieet. De Fru säd to am daut, de Kjennich, Naaman jinkj nom Kjennich. Wiels hee wia veauntwuatlich to dän Kjennich, jinkj hee doa han. Dan sajcht hee am: "Kjikj mol, dit es waut daut es." Un de Kjennich nemt daut hia aun, wan dis Mensch kaun jeholpen woaren, daut woat irjentwaut doonen, om dee kaun jeholpen woaren. Soo waut deed hee? De Kjennich, dee schekjt Naaman no Israel. Un wua woat hee han schekjen? De Kjennich woat nich, wan du denkjst, een Kjennich däm aundren, dee respakjten sikj, wan see nich met em Kjrich sent. Un see, dee wia Fräd tweschen an, un hee schekjt no dän Kjennich en Israel. Schekjt am eenen Breef, dee schekjt am väl Golt, väl Selwa un 10 sea strome Kjleeda. Nu kjemt Naaman met siene Grupp Menschen bie dän Kjennich en Israel un see stalt am disen Breef väa. Un to dee Tiet, wan een Mensch sikj bewiesen wull, daut hee waut oajch wia, dan reet hee sikj de Kjleeda twei. Un wan de Kjennich sikj de Kjleeda twei reet, dan wia et schwierich. Un soo kjemt vör dän Kjennich, haft dän Breef, de Kjennich fangt aun to läsen. Jleefst du, ekj sie Gott, sajcht hee, daut ekj kaun Menschen heelen? Kaun ekj Doodes oppwakjen? Sajcht hee, ekj sie nich Gott. Soo, de Kjennich Israel, dee kunn daut rajcht vestonen, daut hee nich Gott wia, hee nich heelen kunn, un soo wieda. Un hee reet sikj de Kjleeda twei. Dan fangt wada de Profeet Elisa. Elisa hieet daut. Schekjt am no, hee schekjt am mol häa. Om daut de Maun woat enwoaren, daut hee een Profeet es en Israel. Nich daut hee sikj selfst erhäwen well. Hee well sienen Gott huach häwen. Schekjt am mol häa. Naaman bejäajent dän Profeet. Nu, wan wie wua han foaren, krakjt soo aus vondoag, du hast jewesse Erwartungen, nich soo? Du kjemst no de Kjoakj met Erwartungen. Wie erwarten, jewesse Dinja sellen passieren. Dis Naaman, hee kjeem no Israel, hee erwart jesunt to woaren. Nu kjemt hee vom Kjennich un dan kjemt hee met siene Foatieja bat ver de Däa. Nu, waut doo wie? Daut es interessaunt, veschiedne Kulturen to beobachten, wan wie nu heim komen, waut wie dan doonen. Hia en Mexiko saj wie met see, ekj weet nich, waut see doonen, wie sent mau bloos no opp dän Hoff komen deeden. Ekj denkj, jo, dee Menschen, wie velangen met groot servicio, nä, wan dee soo rutkomen no ons. En Paraguay ooda en Bolivia, wan du doa han kjemst, soo woascht du Haunt klautschen. Stell die eene klautschende Haunt. Väle von ons, daut, wiels et soo heet es, see haben nich Ruten ver de Däa, kaun daut passieren. Na, wiels et soo es, wie aundre sent, dee putten aun, wan dee komen. Naaman haud erwoat, hee kjeem bat ver de Däa jefoaren bie dän Profeet. De Profeet schekjt sienen Kjnajcht rut. Nu, schekjt sienen Oabeida, go saj dän Maun, go wausch die em Jordan säwen mol, nu woascht jesunt woaren. Naaman haud aundre Erwartungen. Waut haud hee fa Erwartungen? Hee erwoat, daut de Profeet wudd rutkomen. Bat em Woagen komen. Hee erwoat, daut hee wudd Gott aunroopen. Hee erwoat, daut hee bie de Henj wudd werpen, daut wudd äwa mien Schlemst äwafoaren. Daut hee wudd daut wajchwauschen, daut ekj wudd rein sennen. Nu kjemt hee nich mea rut. Waut passieet met Naaman? Naaman woat doll. Hee woat zornich äwa dän. Daut et nich bie passieren deed. Un wan wie wudden vondoag sajen, met, wie wudden een goot auftrakjen, wie wudden doa wajchspinnen. Hee spint nich äwa waut emma de Pieet kunn. Hee fua ut eene dolle Enstalunk, fua hee doa wajch. Dan sajcht hee, hab wie nich en Damaskus väl bätret Wota aus hia em Jordan? Hab wie nich väl reinret Wota? Kaun ekj mie doa nich wauschen? Dan kjeemen Naaman siene Kjnajchts gaunz leeftolich aun, säden see: Voda, fruach hee die nich bloos, aus du wurscht die wauschen gonen? Wan dee waut Grootet jefroacht, wurscht du daut jedonen haben? Meist west nich die raufloten un doa en Jordan gonen, die doa wauschen. Hee säd, doa wurscht jesunt woaren. Aulsoo, ekj haud jewast, wurscht jesunt woaren, nich soo? Stieech doch rauf aum Jordan aun un wausch die. Doa wurscht jesunt woaren. Dit es Naaman. Hee neem daut aun. Hee leet sienen Zorn raufrutschen. Dan fua hee em Jordan. Dan steech hee em Wota nenn un wosch sikj doa säwenmol. Aus daut säwenmol rutkjeem, dan waut passieed? Hee haud reinet Fleesch, sajcht et, sitt noch een junga Jung. Hee es rein. Sien Aussatz es wajch. Dan kjemt hee ut daut Wota rut un es nu soo dankboa, sajcht hee, daut es kjeen Gott en aule Lenda aus de Gott Israels. Daut es de eensje Gott, waut doa es. Dee haft mie jesunt jemoakt. Nu kjemt hee wada trigj no Elisa. Wada waut fa dee. Nu kjemt hee waut fa Elisa. Dan sajcht hee am: Du hast kjeen Gott aus de Gott Israels. See, wan wie trigjkjikjen, daut es de Vision fa de Mejal, dee wia 20/20. Hee kjikjt, wan hee woat doa foaren, dee woat jesunt woaren. See kunnen daut kloa seenen. Naaman neem de Vision un fua met daut wajch, wiels hee haud een Deel rom sikj, een Deel aun sikj, waut nich väl halpen deed, waut doa eejentlich em Stich wia. Ieescht wia siene Erwartung wia met veschrowen. Hee kunn nich 20/20 kjikjen. Dan aus hee waut ieescht sikj deemootich haft, haft sikj jeboten, kjemt doa wada. Nu haft hee noch emma nich eene gaunze Vision, woo soone Dinja jehaundelt motten. Aus hee bie dän Maun Gottes es, kjemt hee met dän gaunzen Jehuat, waut de toop es, kjemt hee doa han un dan sajcht hee: Du hast kjeen Gott aus de Gott en Israel. Un dan sajcht hee: Nemm doch dän Säajen von dienen Kjnajcht. Hee haud sea, sea väl Golt, sea väl Selwa un 10 sea straume Kjleeda, dee hee am brinjen wull. Un nu sajcht hee: Nemm doch dän Säajen von dienen Kjnajcht aun. Naaman haud uk 20/20 Vision. Dee kunn kloa Menschen seenen, dee kunn kloa Gott seenen. Am wia beides kloa. Waut Gott wull, am wia kloa, waut Menschen wullen. Un hee wia kloa, waut Gott fa Menschen wull. Aus hee kjemt met aul dise Jeschenkja, waut sajcht hee? Soo woa aus Gott läft, näm ekj dän Säajen nich aun. Hee wull nich. Ekj näm dän nich aun. Ekj näm nich betolt fa dit, waut die passieet es. Dan kjemt Naaman noch mol eene Bitt no am. Nu, hee wist daut, wua hee tus wia, de Kjennich, dee jinkj aunbäden aun dän Aufgott, aun dän Tempel, waut see doa hauden, waut nich werkjlich Gott wia. Un hee wist daut, de Kjennich haft noch nich jeendat, wua hee dän ekj hieren doo. Un hee wist daut, daut ekj wia, siene Oppgow wia, Poat met am toop nom Tempel to gonen, wua see eemol dolfaulen deeden, opp daut Jesecht un aunbäden. Nu haft hee de Bitt, sajcht hee: Ekj woa trigj gonen un ekj woa woamäajlich met däm wada em Tempel nenn gonen. Wudd Gott daut nich jäajen mie hoolen? See, hia es de Enstalunk. De Enstalunk wia: Ekj well junt nich mea. Ekj well nich mea opfren fa junt, fa de Aufjetta. Ekj well nu mienen Gott em Himmel opfren. Ekj well am deenen. Un dit wia de latste Bitt, waut hee noch haud. Lot dit doch passieren, daut Gott daut nich woat jäajen mie hoolen. Un Elisa sajcht: Go, go em Säajen. Soo, nu foat hee trigj met aul dee Jeschenkja, waut hee metjebrocht haud. Nuscht nich kunn doa loten. Un wan wie nu een kjlien bät kjikjen en ons Läwen, wanea sent wie daut näakjste jeschlonen? Wan ekj fa een aundren waut Goodet doo, ekj hab oppjeopfat fa dän Näakjsten un dee Mensch dan oppkjlinjt, daut deit sea wee. Dis Maun fua nich trigj, oba hee wia soo dankboa: Ekj sie jesunt. Ekj sie jesunt jeworden. Ekj sie een nieet Fleesch jekjräajen, niee Hut jekjräajen. De Maun fua wajch. Un Elisa haud uk een Kjnajcht. Hia kjemt de aundre Persoon aun. Dis Kjnajcht, dee denkjt sikj soo: "Aul daut Jelt un aul daut, daut haud wie doch kunt soo goot aunwenden, wudd uk soo väl wieet jewast sennen." Un hee kunn sikj dochten uk, wudd ons doch aun onsen Deenst aus een Profeet doch väl jeholpen haben. Wan jie hia kjikjen no de Dinja, waut hia fälen, de Bibelschool fält emma Help, un John Levenschaf, dee fält emma Help, un aulawäajen, dee fält emma mea Help, dee fält Jelt. Elisa haud 20/20 Vision, hee kunn kloa kjikjen, hee wist, waut daut, hee kunn derchkjikjen derch de Situation. Gehazi wia selfstsüchtich, hee kunn nich kloa kjikjen, hee haud nich 20/20 Vision. Hee säd sikj: "Ekj woa jan Maun hia raunrannen." Un hee deed, hee rand am hia raun. Un aus dis Naaman daut sach, hee hilt stell. Dan funk hee aun rauf to gonen un säd: "Es daut aula okay?" "Jo," säd hee, "aules es fein." Jo, weetst du, waut hee doa sajcht? En Varsch 22 un 23. Hee sajcht: "Mien Har," aulsoo Elisa, "haft jesajcht," dit es auleen. Hee haud nich 20/20 Vision. Hee luach am un sajcht: "Mien Har haft jesajcht, doa sent twee Profeetenkjinja jekomen. Nu fält ons fa dee een kjlien bät Jelt." Un sajcht hee: "Jeff ons een Zentner weens." Naaman jeef am 2 Zentner. Un de aundre Äwasatunk rät von twee Sakj voll Selwa. Hee jeef am twee Kjleeda. Dan jeef hee noch twee Kjnajchts, dee doa wieren trigjjedroagen bat doa, wua hee daut han wull. Soo, dis Kjnajcht, dee es goot auf, nich? Hee kjricht daut Jelt, hee kjricht de Kjleeda. Nu doaf hee nich mea selfst droagen. Gonen see bat daut Hus, wua hee daut aufloden, nemt hee daut aufloden en sien Hus nenn. Och, daut es fein, ekj kjeem gaunz sonda Sorj to sennen fa Elisa. Elisa fruach: "Wua wieescht du?" "Na, bloos een poa Doag nich hia." Elisa wist gaunz krakjt, waut passieet wia. Sajcht hee: "Jinkj mien Hoat nich met die? Wia ekj nich doa, moakjt ekj daut nich, woo du daut Jelt nämen deetst von Naaman?" Gehazi haud nich 20/20 Vision. Dee kunn nich kloa kjikjen. Dee kjikjt selfstsüchtich un dee vesocht uk to kjikjen, waut soo to dreien un aul aundre halpen. Oba hee wull daut aula fa sikj selfst. Un ekj kjikj ieescht, waut passieet hia. Elisa sajcht: "Weetst waut, Gehazi? Dee Aussatz, waut dis Naaman es loosjeworden, dee woat nu opp die komen, uk opp diene Kjinja, uk opp diene Kjinja äare Kjinja." Nu kunn hee seenen, nu wia et to lot. Dis Aufschnett haft werkjlich to mie jerät, wan ekj kjikjen doo, en dit Joa, niee Joa nenn to gonen. Un ekj jleew, daut es bloos dit een Joa, waut daut dän Utdruck kaun brucken, waut met Joa stemmt, daut 2020, wie sent en 2020 un 2020 Vision. Nu, mien Jebäd es, daut wie dit muchten lieren, woo kjennen du un ekj jeistlich 2020 Vision haben? Woo kjenn wie jeistlich kloa kjikjen? Waut wie aun aul dise Menschen äare Problem seenen, daut see emma wada daut Ekj nämen, waut doa em Stich stunt. Daut Deenstmäakje haud äa Ekj must oppjäwen. See kunn kloa kjikjen. Woo lang see jewast es, weet ekj nich. Oba see haud noch nich vejäten von dän Gott Israels. Un see haud Besorjnis fa disen Har, fa disen Wieet, wua see eejentlich fa schaufen deed. Un see haud een Rot. Wuarom? Wiels see kloa kjikjen kunn. See haud kloare Vision. Waut wie hia lieren kjennen es, von de Deenstmäakje, daut wie sent nich selfstsüchtich. Wan ekj Rot weet fa jemaunt, ekj woa daut, daut mott sennen, daut dee dän Rot woat kjrieen. See säd daut, daut, soo ekj daut vestonen doo, to äare Wieetsche, to de Fru, wua see schaufen deed. De Fru säd äa Maun daut. Un daut jinkj wieda. Doa sent atelje Menschen, dee komen nich en effentlich äwa deel. Dee sent bloos doa, wua see sent, un doonen doa äa Deenst. Un daut haft sea grooten Endruck. Well wie nich jleewen, daut wie motten aula ver Menschen no Oabeit doonen, wan wie kjennen beeindrucklich sennen. Eent, wan see äwahaupt nich ver Dach komen, mau ver Deel komen, ver Menschen komen, sent foaken dee, waut groote Dinja doonen. Soo, wäa emma du best, ekj well die Moot toospräakjen, lot Christus die dise Vision kloa haben. Du woascht nich fa die selfst schaufen, du woascht fa Gott schaufen, un dan, wua du best. Veleicht best du bloos een Utoabeida. Ekj denkj, fa ons, wan ekj uk soo rikj wia, ekj wudd väl mea doonen, jo. Weetst, Gott well waut, soon 2020 Vision haben, un daut es, daut doa, wua ekj sie, doa well ekj doonen, waut ekj kaun. Doa well ekj een Bruck loten von Gott un oprechtich sennen. Du brukst nich doa ooda doa sennen. Wie wenschen fa, wan wie soo wieren. Wan wie 2020 Vision haben un dit Joa kjikjen, dan sent wie tofräd, doa wua wie sent. Doa wua wie doonen, waut wie doonen, jo. Daut woat een grooten Endruck moaken. Wie nämen eene Mama. Mama es meist emma tus drock met de Kjinja. Oba de Mama, waut dän Profeet Elia opptrakjen deed, ekj wist uk nich, daut dis Elisa wudd een Profeet sennen. Wan wie de Presidents kjikjen von de veschiedne Lenda, ekj bedeel, de Mamas haben jedocht, daut es mien Sän woat een President sennen. Ekj bedeel, aus miene Mama dan docht, daut hee dee fa een Prädja woat. Oba de Mama deed oprechtich äare Oabeit. Dan kjikjt de Mama, waut doo wie? Hab ekj 2020 Vision? Doo ekj de Kjinja daut rajcht lieren? De Lierasch von de School sent, de Sindachschoollierasch. Doo wie de Kjinja daut rajcht lieren? Hab wie eene rajchte Vision? Ooda woa wie bloos een Endruck moaken aun Menschen? Näakjstet es de Naaman. De Kranka. Weetst, wan du siegreich best un du erfolgreich best, dan krank sennen, daut jeit nich scheen. Ekj stal mie väa, Knauls hab ekj nu krakjt. Un dan jeit et uk nich scheen, daut hee. Nu mott eena bloos mau toolajen. Wan du eene groote Oabeit hast, nu mott krank sennen. Daut es eent soo mässig to bejriepen, daut es daut, jo, mott du soo, ekj bloos lijen. Nä, Maun wia krank. Hee haud eene wichtje Stal to fellen. Un hee wist kjeen aundra Wajch, aus hee must nu bloos schaufen, soo lang aus hee kunn, dan wudd hee stoawen. Oba derch de Vision von dise Deenstmäakje kjrieech hee eene Auntwuat. Un wan du nu waut Framdet jeist, du wua han jeist, un aul dee, wan du hast jegonen, wan du von eene Kjoakj no aundre sent jefoaren, ooda haben waut mea erfoaren, dan wens du erwoat wie veschiedne Dinja. Daut mott, woo daut passieren deit. Wan Menschen waut framd sent, wan wie sajen, dise Kjoakj, väl mol de ieeschte Bootschoft hieren nich, waut väl waut hee sajcht, dee kjikjen bloos. De Prädja haft een Eisenbahn. De Frues haben nich aule een Duak. Dee sitten toop. De Ambiente, de Omjäwunk, daut es soo framd, daut wie eensmol nich, wie haben gaunz Drock met daut Oabeiden. Du sajchst, jo, weetst du, ekj sie daut uk derchjegonen. Ekj weet, woo daut schaufen deit. Naaman wudd nu dän Kjennich veloten, nu mol nich no eenen aundren Kjennich foaren kjrieejen, oba hee wudd eenen aundren Kjennich foaren Rot sieekjen. Daut brukt eene Hanjäwunk. Oba wan de Krankheit schlemm jenuach es, dan jäw wie ons han, dan kjikj wie, dan horch wie. Wan ekj mie kjikj no Erwartungen. Dis Naaman haud Erwartungen. Hee erwoat waut, waut passieren sull. Un hee woat sea enttäuscht un hee woat sea doll. Saul ekj hia opphieren, dan kjenn wie wieda räden von dit. Väle Menschen woaren doll äwa dän Prädja. Dee woaren doll äwa de Kjoakj. Ekj haud soo erwoat, dit sull passieren, dit deit nich, dit passieet nich soo doll. Dee sent nich soo aus see sennen sullen. Wie erwoaten, wie woaren doa foaren, oba soo passieren, daut passieet nich. Daut passieet nich soo aus ekj erwoaten doo. Wan wie nich 2020 Vision haben en onse Erwartungen, daut wie nich rajcht kjikjen, rajcht erwoaten, dan woa wie ons aunschmäaren. Ekj hab miene Fru waut nochst, ekj mott sajen, waut see mie mol lieren deed. See säd mol, see haud sikj fein, see wudd nuscht erwoaten von äa Maun, dee wudd sikj nie nich aunschmäaren. Ekj weet nich, aus daut gaunz rajcht es, oba waut mie de Däa oppdakjen deed es, wan ekj aunjeschmäat woa, woa ekj aunjeschmäat, because ekj waut erwoaten deed, waut ekj nich kjrieen kunn. Doa komen väle Enttäuschungen, krakjt opp disen Punkt. Wan du enttäuscht best, äwa Menschen, äwa mie, äwa eenen aundren Prädja, äwa aundre Dinja, dan froag die ieescht mol, wia miene Erwartungen rajcht? Noch een Biespel. Du rätst met dän Bankier un du west Jelt lienen, un hee sajcht: "Komm han, wie seenen, waut wie kjennen doonen." Dan kjemst du han un kjrichst kjeen Jelt. Un du erwartst, dee wudd Jelt lienen. Daut deit hee nich. Best du nu ontofräd äwa dän Banka ooda wäa, waut best du ontofräd? Un soo sent väle Dinja, wie erwarten Dinja von Menschen. Dan mott wie froagen, sent miene Erwartungen rajcht? Doa sent väle Menschen, dee no mie komen un sajen: "Ekj sie derch met de Kjoakj. Ekj sie derch met dän Gloowen. Daut es je äwahaupt aula nuscht." Dan lot ekj am utscheiden, deel daut met, saj waut dee wee deit, deel daut met. Dan froag ekj: "Kaun ekj fa die bäden?" Nä, waut woat hee nu erwarten? Oba hee säd, hee kunn. De Jung kjeem noch mea vetalen, vetalen, weetst du, woo vondoag es? Vondoag es sea mootich. Vondoag kaun hee 20/20 kjikjen. Hee folcht dän Harn no. Soo, wan wie enttäuscht woaren, wan wie doll woaren, daut es nich onbedinjt, daut daut Enj doa es. Wan ekj wudd sajen, de Oabeida, waut no dän Amt kjeemen, am beräden, dan doo doch, wan dee waut groote Frucht, dan wudd ekj doonen. Wuarom jeist du nich boden, un wauschen em Jordan? Daut es waut de Heilje Jeist deit. Wan wie soo ons jeoajat haben, wie sent doll, wie sent enttäuscht, un wie sent doa fuat jespint un haben opp dän Kopp irjentwaut Dommet jedonen. Ekj hab de Heilje Jeist, un daut haft aunjekloppt. Dan kjemt Soton met siene Sied un sajcht hee: "Daut es uk aul voll." De Heilje Jeist put et aun, jeft die Haunt. Daut es de Kaumf, een Kaumf doa. No wäm woa wie nu horchen? Un wan wie äwa nodenkjen, wan ekj met selfstsichtich sie, dan saj ekj: "Soo bruck ekj mie nich jefaulen loten. Ekj bruck mie nich toom Schnodda brucken loten." De aundre Sied sajcht: "Jeff die Haunt. Daut es goanich soo aus du denkjst, daut es aundasch aus du denkjst." Na, wan de Heilje Jeist dan oabeiden un sikj finjt en ons, soo eemol dan jäw wie ons han. Dan komen wie bie daut Kjriez, dan kjrie wie ons doa dol. Un dan vesieekj wie daut to vestonen, waut de Bilt doa sajcht. Gott, du best de Toon, ekj sie, ooda de Toepfa, ekj sie de Toon. Ekj sie de Plaut, du kaust mie moaken soo aus du west. Dan go wie, dan doo wie de eefache Dinja aun Jordan aunducken, wua daut Wota jriees es. Dan doo wie waut ons befolen es. Dan woa wie aun dit Joa seenen. Nä, oba nu saul ekj noch wada ver dän Mensch komen. Dan doo wie daut, dan saj wie: "Kjikj mol, ekj sie jeheelt worden, ekj wia krank. Un nu sie ekj jeheelt worden." Daut wie daut moaken. Daut wie, waut de Gott em Himmel mie jeholpen haft. Daut brukt nich Deemootjunk. Daut brukt eene Hanjäwunk. Daut es waut ons schwoa felt. Daut es waut mie schwoa felt, daut es waut die schwoa felt. Mie hanjäwen. Daut ekj mie mol hanlajen. Nu, oba doa kjemt, ekj sie goanich wichtich. Christus es wichtich. Ekj well uk nich jeieet woaren, hee saul jeieet woaren. Un de näakjste Kjamp, wua Naaman nenkjemt, doa sent wie veleicht nich aule jlikj sea met vebungen. Dis Punkt es vondoag krakjt soo wichtich aus dee dan wia. Un hia mott ekj mie emma wada froagen, sie ekj aus Prädja, sie ekj oprechtich? Ekj hieed mol eene Bejäwenheit, wua een Maun no eene Organisation fonen deed, ooda schriewen deed, un dan sajcht hee: "Ekj un miene Fru sent ons eenich jeworden, wie wellen 1 Million Dolla jäwen fa june Organisation." Na, daut es väl Jelt. Sajcht dis Maun, waut doa fa de Organisation aunstonen deed, sajcht hee: "Kaust du ons 3 Doag Tiet jäwen, doa äwa to bäden?" Un ekj mie docht, meenst du, waut 3 Doag Tiet haben to bäden, dan aus du waut 1 Million Dolla nämen fa de Oabeit, wua de soo väl Oabeit es? See bäden doa 3 Doag äwa, un dan foat hee aun trigj un sajcht hee: "Wie kjennen nich aun, oba wie wudden wellich sennen, 265.000 to nämen, whatever jie wudden met, mott ekj spräakjen, daut et Unjawees hanjäwen." Ekj wunda mie, Mensch. Jo, ekj wull to lieren. Un hia, wan wie veauntwuatlich sent met Jelt, waut nich fa ons es, waut fa aundre es, dan mott wie oppaussen, oprechtich sennen. Un dis Maun, waut daut Jelt jäwen wull, dee wundad sikj, woo schauft dit? Un een Dach, dan kjemt dis Prädja krakjt, wua see daut hanjäwen wullen, no de Staut, un dan funk hee opp, sajcht: "Ekj wudd jlikj han to komen to Nacht." Dan denkjst du, dee haud 1 Million Dolla to jäwen. Ekj wunda, waut dee woaren fa een Hus haben. Ieeschtens, ekj wunda, waut dee fa een Koa woat haben. Dan kjeemen see bie de Koa. Dan wia daut een oola Station Wagon. Dan fuaren see met un de Lied vetald, un wia een Schaft, un säd see met von wua see häakomen, sajcht hee, aus hee junk jewast es, dan haft hee sikj Gott hanjejäft, hee wull fa dän Harn deenen, un haft met däm Mejal spazieet, un de Mejal kjeem von Rikj heim. Un dan sajcht hee to däm Mejal, sajcht: "Ekj kaun mie nich met die befrieen." Dan sajcht see: "Wuarom nich?" "Well, du best jewant, du hast goot Jelt, un wan ekj mie befrieen, woa ekj Jelt haben, because ekj hab mie derchjefungen, 2020 Vision, daut ekj well läwen om to jäwen. Ekj well nich läwen om mien Hus opptobuen. Wie wellen soo läwen, daut wie to läwen haben, oba äwent daut wie wellen aula wajchjäwen fa Mission." Dan denkjt hee aul äwa un soo, sajcht hee: "Waut, wan ekj daut uk well?" Wan du daut uk west, dän Roop von Gott finjst, sajcht hee dan, woa wie wieda kjikjen. Dan woat daut doa kloa, kjennen see mol kloa kjikjen, kjennen see mol 2020 kjikjen. See befrieden sikj un see wieren beid enwellich, ons Jelt jäwen wie Gott. Soo, dit Million Dolla. Wundad hee, woo kjrie jie Million Dolla? Sajcht hee: "Miene Elren jeewen ons Oafgoot. Ekj arf 1 Million Dolla. Un wie haben ons opp reed, wie jäwen dit fa de Mission." Aus see doa kjeemen, hauden een kjlienet Huske. Fein, oba eefach. Na, wie haben daut dietlich fa daut schaufen deed. Un soo de Froag, kjenn wie kloa kjikjen? Wan et om Jelt kjemt, dee waut daut Jelt haft, waut hee vedeent, waut hee nich, un eenje von ons haben mea aus aundre, daut sajcht goanich, wie nich soo een, de Froag es, kjenn wie kloa kjikjen met daut, waut wie haben? Ekj hab nich lang jeläft, oba dee Tiet, waut ekj jeläft hab, hab ekj aul väl jeseenen, woo Oafgoot väl Schoden brinjt. Väl Striedarie brinjt. Väl Weedoag brinjt. Väl Famieljes uteneen tranen. Es daut een Säajen? Wan wie 2020 kjikjen, dan well wie daut soo doonen, daut daut Oafgoot, waut ekj hinjaloten woa, daut daut woat een Säajen sennen. Daut kaun ekj nich äwastrieden, Bro. Väle haben nich 2020 Vision. De Elren motten aul ea aules vekjeepen un an to jäwen, waut de Kjinja traft, ea de Elren opp doot sent. Daut es nich 2020 Vision. De Elren haben jeschauft, dee sullen daut läwen kjennen, soo lang aus see läwen. Onen daut de Kjinja dan nu jeef mie daut. Wie motten 2020 Vision. Un Jelt kaun sea väl doonen. Nich auleen daut, en väle Kjoakjen. Nu, dee kjrieen Millionen Dolla aun dit Joa. Oba dee kjennen nich kloa kjikjen. Dee wellen daut, wie wellen väl Jelt haben, wie wellen Gott oppsetten. Ekj jleew, wie motten kjikjen, wan Gott Jelt jäwen deit, wuatoo? Waut sell wie doamet doonen? Elisa haud een kloaret Denkjen, een kloaret Kjikjen. Hee haud eene 2020 Vision. Hee sajcht, dit Jelt, et es nu nich Tiet met Jelt nämen. Daut es nich eene Tiet, daut wie fa ons selfst oppstonen. Wie kjennen aun Gott vetruen. Aus miene Fru un ekj, aus Famielje en Dallas, wua ekj no de School jinkj, un ekj es daut mie knaup. Dan en de School, doa wieren, en de Behörde von de School, doa wieren Jeschaftsmana, un een Jeschaftsmaun haud eene Backerie. Dee bakten Jebacknes, waut doa nich, waut doa mea natural wia. Daut bleef nich soo lang goot. Dan brochten see daut Äwabliefsel emma no de School. Un dee bekaunt jieren een Dach, nämt daut met, wan nich, dan mott wie daut wiedajäwen, wiels doa väl Jebacknes nenjekomen. Ekj docht, soo opp Meddach, wua ekj gonen, wua ekj miene Fridge voll flieen, dan woa ekj lang Äten haben. Ekj jinkj no de Stow, wua daut Äten, daut Broot holen kunn, daut wia sea goodet Broot un sea schmocket, dieret un noarhaftet. Aus ekj doa han jinkj, dan säd Gott to mie: Dietrich, dee Israeliten, dee hauden jenuach, dee kunnen nämen fa een Dach. Daut dee nämen fa een Dach. Ekj road aun, nich mea. Ekj saj, daut es een Mensch, daut es de Jeläajenheit. Nu saul ekj bloos een Broot nämen? Oba ekj wia daut jehuarsom. Ekj hold een Broot, ekj neem et no Hus. Un de Froag wia, opp wäm well ekj mie veloten? Well ekj mie opp miene Fridge voll Broot veloten, ooda well ekj mie opp Gott veloten, dee mie morjen uk waut jäwen? Kjenn wie Gott vetruen, daut hee ons morjen uk woat halpen? Ekj weet nich, aus jie aule han kunnen Freestikj äten. Well wie vetruen, daut wie kjennen Meddach äten? Well wie ons vetruen opp Gott sellen? Daut hee woat ons derchhalpen, hee woat ons wieda halpen. Wan wie nich 20/20 Vision han, daut wie kjennen kjikjen, daut wie ons opp Gott veloten, dan komen wie nich enj. Un ekj weet, waut daut meent, knaup han. Nich, daut wie nu soo knaup han, oba ekj weet, waut daut meent. Daut es nich leicht. Oba dan väl jrata Chance, daut ekj woa mie opp Gott veloten. Aus wan ekj too väl ha, dan ha ekj schwoare Tiet, mie opp Gott to veloten. Von Naaman, dee kaun een Dinkj lieren, un daut es, wie woaren eensjemol motten waut deelnämen. Daut es Naaman, hee must met sien Har metkomen, wua dee wudd Gott aunbäden. Hee wudd met de Tofel, un jana wudd sikj aun sienen Oarm länen, wiels hee wia de tweede Hechste, soo hee wia dee, waut dän Kjennich bedeenen must. Eensjemol woa wie motten Dinja doonen. Un daut mott wie oppaussen, daut wie daut rajcht vestonen. Wie motten eensjemol Dinja doonen, wua de Froag es, es mien Hoat doabie, es daut nich bie? Un du kaust daut gaunz oajch aunwenjen. Wie woaren nich oajch aunwenjen. Oba eensjemol mott wie wua hangonen met Dinja, waut oabeiden. Oba wie woaren ons Hoat woat bie Gott bliewen. Wie woaren rajcht sennen, oprechtich sennen. Gott woat ons leiden. Dan kjemt de Gehazi, de Sän von, de Deena von Elia, von Elisa. Wie han eensjemol Jeläajenheiten, Dinja to seenen. Besonda wan et kjemt, soo aus Gehazi, dee kunn seenen, waut Naaman vekrauft haud, waut hee deed, wua hee, dee haud väle Dinja, han dee jekjikjt, waut de Profeeten deeden. Un see wisten, waut vekrauft wia. Dan lieeden see väl kjanen. Un met kjanen lieren, dan seenen wie eensjemol Jeläajenheit, waut wie aundasch nich wudden kjanen, wan wie daut nich jeläajen, nich hauden jehaut. Un hia es, wua see daut nich rajcht aunwenjen deeden. Nu wull hee bie dän Profeet, wull hee waut aunnämen. Hee wist daut, Naaman wist daut, daut dis Kjennich, dis Gehazi, Elisa sien Kjnajcht wia. Un hee wull am waut jäwen, soo hee jeef am waut. Wie räden foaken von unja däm Desch schaufen. Daut es, waut hia passieet. Wan wie kjikjen, de Foljen doavon. Wudd Gehazi nie nich aun sikj jedocht, daut de Foljen doavon wudden sennen, daut ekj nu woa de Krankheit kjrieen un miene Kjinja, dee woaren de Krankheit kjrieen. Un ekj hab väle Menschen, väle Elren betracht, wua de Kjinja krank sent. Un daut es sea schwoa fa Elren, wan de Kjinja sitt lieden. Un daut es, waut hia passieet. Gehazi kjricht de Krankheit. Nu, wie kjennen opp Gott sien Säajen räakjnen, un wie sellen. Oba wie kjennen uk met dän Fluch räakjnen, wan wie onjehuarsom sent, daut doa uk eene Beloonunk fa es. Soo, wan wie daut toopfoten, dan woa wie ons froagen, waut well Gott haben von ons, wan wie dit Joa aunchecken? Es onse Vision rajcht? Es mien Verhältnis met Jesus Christus rajcht? Kaun ekj daut kloa seenen, wua ekj en Jesus stonen doo? Un eent es kloa, Jesus haft aules jedonen, waut hee kunn doonen, waut hee brukt doonen, om daut du un ekj kjennen Jemeenschoft met Gott haben. Daut wie kjennen Fräd em Hoat haben. Wan wie doa kloa haben, dan kjikj wie no dän Näakjsten. Un jie seenen, een Kjriez haft dän Pol enne Medd un haft dän Pol twea. De Pol twea, de enne Medd, dee wiest daut Verhältnis met Gott, un daut twea meent daut Verhältnis met onsen Näakjsten. Well ekj een Varsch aunbrinjen von 1. Johanes 1 Varsch 7. 1. Johanes 1 Varsch 7 sajcht, wan wie em Licht waundlen, soo aus Jesus em Licht es, dan hab wie Jemeenschoft mitenaunda. Un daut Bloot Christi moakt ons rein von aule Sinden. Hia, waut wie ons hia froagen motten es, waut meent daut em Licht waundlen, soo aus Jesus em Licht es? Ekj hab aul lang met jekjamft met dän Varsch. Wiels, woo kaun ekj em Licht waundlen, soo aus Jesus em Licht es? Dan mott ekj mie de Froag froagen, woo es Jesus em Licht? Un ekj wist nich, waut de Auntwuat wia. Waut ekj mie froagen deed, waut es daut Jäajendeel? Jäajendeel es Diestanis. Nu, waut deit diesta, deit toodakjen. Waut deit Licht, oppdakjen. Un dan kjrichst du daut, hab ekj eene Sind en mien Läwen, waut ekj toodakjen doo, waut ekj nich well haben, daut openboa saul woaren? Wan ekj Sind en mien Läwen hab, waut ekj nich well haben, daut openboa saul woaren, dan waundel ekj nich em Licht, soo aus Jesus em Licht. Kaun een Christ sennen, oba ekj waundel nich em Licht, soo aus Jesus em Licht es. Un wan ekj woa em Licht waundlen, sajcht hee, dan woa ekj oppdakjen. Dan woa ekj to Schaunden woaren. Du woascht oppjehowen woaren. Du woascht Fräd finjen. Soo, wan ekj nu em Licht waundel, em Licht es, hab wie Jemeenschoft mitenaunda. Dan kaun ekj met die komen Jemeenschoft haben. Weetst du, daut es kjeena, waut sajcht, met die well ekj nuscht to doonen haben. Wiels ekj em Licht waundel. Kaun ekj dan sajen, daut ekj gaunz rein sie? Nu, waut sajcht de Varsch, de latste Poat? Wan wie em Licht waundlen, aus hee em Licht es, dan hab wie Jemeenschoft. Un wiels wie Jemeenschoft haben, woa wie noch jereinicht. Soo, doawäajen bruck wie Jemeenschoft, om wie jereinicht woaren. Soo, ekj well aum Aunfank eene Froag froagen. Wan doa Menschen sent, waut du em Stich lätst, met dee waut nuscht to doonen haben, dan froag dee, wuarom? Kaust du kloa kjikjen? Hast du jan waut jedonen, haft die waut jedonen? Dan brinj am aum Kjriez. Bäd fa dee Persoon. Un dan woascht du aunfangen, kloa to seenen, jo. Nico säd to mie een Dach, sajcht hee, met dän Mensch, met dän kaun ekj nich foadich woaren. Ekj säd, fang aun fa dän to bäden. Sajcht hee, fa dän bäden? Ekj säd, jo, daut es waut de Bibel sajcht. Näakjstet Mol bie am fruach ekj, waut deit et nu? Dan sajcht hee, ekj finj daut schwoa fa dän to bäden. Ekj säd, fang daut mol aun. Bäd mol fa dee Persoon. Eene Minut lota, dan säd hee to mie, sajcht hee, weetst du waut? Ekj sie soo frie jeworden, ekj kaun dän Mensch met Fräd Jewessen bejäajnen. Dan sajcht hee, nu well hee mie nich bejäajnen. Oba sajcht hee, fa mien Poat, ekj sie frie. Hee kjennt aul met dän to bäden un Gott deit daut trajchtstalen. Soo, wan du met wäm nich kaust foadich woaren, dan brinj daut no Gott. Wiels Gott sien Wuat sajcht, Jesus sajcht en Matäus, segnet, die euch fluchen. See, daut es woa, daut es menschlich jedocht, es nich 20/20 Vision. Un Gott sitt daut 20/20 Vision. Dee Menschen säajnen, waut die flieekjen. Betet fa die, die euch beleidigen. Wan die wäa beleidicht, bäd fa dee, daut es uk 20/20 Vision. Wuarom? Omdat jie Kjinja sent von dän Voda em Himmel. Lot Gott ons derch dise Jeschicht halpen, daut wie nich kloa kjikjen kjennen, daut wie eene 20/20 Vision kjrieen, woo Gott woat doa aunstalen. Lot ons halpen en Jebäd. Ons himmlischa Voda, ekj dank die fa diene Jnod, fa diene Leew. Ekj dank die fa dise Jemeent. Ekj bäd fa jiedem, dee toohorcht online, uk fa dee, waut doa toohorchen hia. Ekj bäd, daut de Jeist Gottes woat no ons komen un soo räden, aus de Oabeida to Naaman räden deeden. Ekj bäd, daut de Heilje Jeist ons woat leiden, daut wie woaren jehuarsom sennen, de Dinja to doonen, dee wie doonen sellen en disen nieen Joa. Säajen dise Jemeent, säajen de Leidaschoft, säajen Brooda Knauss besonda met Jesuntheit. Un wäa emma hia met Krankheit kjamfen deit, ekj bäd, daut du wurscht an säajnen met Jesuntheit. Uk dee, waut online horcht, wan wäa krank es, säajen an. Un besonda stal ons trajcht, wan wie jeistlich nich jesunt sent. Bäd ekj om Jesu wellen. Amen. Noch oppstonen fa daut Schlussleet, waut paussent es. 152, Ich lieb dich, Herr.